Necesitar, un verbo que podemos traducir de dos maneras en neerlandés dependiendo de lo que uno necesita. Si necesitas un objeto, que puede ser un objeto gramatical o una cosa, usamos nodig hebben. Tal y como funciona el verbo gustar, leuk finden, tenemos que conjugar el verbo que sería hebben y colocamos la primera parte al final, nodig. Entonces, si necesitas, por ejemplo, ayuda, dirías ik heb hulp nodig, conjugando el heb. By heaven, conjugando, heaven, by heaven, milk nodig. Necesitamos leche. Ik heb jou nodig. Te necesito a ti. ¿Vale? Entonces, si necesitas algo, un objeto gramatical, como te necesito a ti, tenemos nodig hebben, conjugando el hebben y el nodig al final. Si necesitas algo, pero lo que necesitas es un verbo, usamos moeten. Moeten significa tener que, deber y también necesitar. Entonces, cuando necesitas algo porque tienes que hacer algo o deberías hacer algo, usamos moeten como verbo. Entonces, si quieres decir, por ejemplo, necesito hablar contigo, como tengo que hablar contigo, decimos ik moet met je praten. Necesito practicar un poco más, ik moet een beetje meer oefenen. Oh, ik moet iets meer oefenen. Necesito ganar dinero. Ik moet geld verdienen. ¿Vale? Entonces, si necesitas algo con un verbo, usamos el verbo moeten. Si no necesitas algo porque no hace falta, entonces es una negación, no decimos moeten niet, porque moeten niet usamos más cuando quieres prohibir algo. Por ejemplo, no tienes que mentirle a tu madre. Je moet niet liegen tegen je moeder. Pero si no tienes que hacer algo porque no hace falta, usamos je hoeft niet, ¿vale? Entonces, je hoeft niet te kiezen. No hace falta elegir. Je hoeft niet bang te zijn. No hace falta tener miedo. Je hoeft me niet te bellen. No hace falta llamarme, ¿vale? Entonces, tenemos nodig hebben, que sería necesitar un objeto como un sustantivo, un objeto gramatical. Muten como necesito, en plan tengo que necesito hacer algo, y en su negación, como no hace falta hacerlo, usamos el verbo hoeven. ¿Vale? Entonces, eso es todo para hoy. Espero que lo hayan entendido. Hasta la próxima.